Ia. Ia. Talitonu o le ua maea ni faasiligamalosi o le afiafi lenei o le aso lua, 25th of this moon of June 2024. Ioe. Ae amata mai Tusi and Loni. Moe vao le. Hi Aunty Kota. Ia la aunty foi o le. Ioe. Ia. O le afiafi nei o le aso lua i Samoa nei, the 25th of this moon of June 2024. Ia, lalo o le faleoo, faleoo masani Samoa. Ia, lea foi ua faatasi atu ai i lenei itula afiafi, ia, aua foi le tatou mafutaga masani. Ia, tatou te talatalanoa ma o tatou faasoa ma o tatou eva. Ioe, po o le a lava se faasiligamalosi sa i ai le afiafi, o matou ka leve eleni. Ioe, ka leve eleni ma le saka fai paka, paka Samoa, ua i matua, sasama fai. Ioe, ae kulei e le kaleve eleni e lua eleni na alu i ai le ulu. O ka, ioe, se ta te faalogo atu lava i lota olaga ua faafoi e le eleni lea i tua i, ioe, le taimi o le kaleve eleni. Auā o le mea moni, e i ai le, e i ai aiga, ua i ai ituaiga tamaiti foi lea ua matuai le toe fia iloa lava le kaleve eleni. Ia, a o le tulaga lea ua i ai lenei afiafi, momoli le agaga faafetai. Ia, po o le viiga e faafoi i le Atua, lea ua tatou aulia mai foi le faaiuga o lenei aso, lea ua afa tea laitiiti le afa o le, o le 8 i Samoa nei i le taimi masani o le tatou evaga. Ia, ioe, pei la ona i ai le faamoemoe, tatou te talatalanoa foi ma o tatou faasoa, o a ni vaega taua, a i ai foi se aoga, ia viia le Alii. A faapea foi e le aoga ia te oe o lo o e faafofoga mai, ia toe faafoi mai la, ia lea se i se toe avatu se isi taimi. Lea ua faatasi mai si ou uso matua ia Laupā Polotano, ia ma nisi o le toatele o le o le au mulimuli po o le au followers ma uo ma paaga a le tatou polokalame o le tautai o le tautai ia la tautai ae foi ia polokalame o le evaga i lalo o le faleoo. O le aso ananafi lea sa matou faatasi ai foi i le matou polokalame masani i luga o le tatou alaata o le Blue TV i luga o le polokalame o le tautai ae. Ioe, o le polokalame o le tautai ae. A o le alaata sa faasalalauina ai o le Blue TV. Ia ma le tofa le Vaimalae ia Asiata Vaoliko. Ioe, ia, o le tofa ia Tuivasa. Ia, ma le afioga foi i le alii pule o le sponsor o le, e le gata o le tautai ae, a o le polokalame o le ulupuo i lalo o le faleoo, o le afioga ia Lupe Matasila. Ioe, ia, lea la ua oo i le afiafi lenei, ia ua maua foi se laolao lelei tatou te faasoa ai ma o tatou eva i ni vaega foi. Ia mafai ona outou faatasia tatou te mafuta ai. A maea, ia, gagaaluga ia afu pulou loa ma le povi. Ioe, a ga, gaga uma povi ia afu pulou. Ioe, pule oe po o fea le mea faamuamua a o fea le mea faamulimuli. Ioe, pe muamua ia afu pulou loa ma le povi, pe muamua le povi, a, pulou loa ma le afu. E pule lava la tatou. Ioe, a o lea ua ou faatasi atu foi i lalo o le faleoo i Samoa nei, faafetai lava faafoi le viiga i le Atua, ua maea foi lenei aso. Ia, o lea foi ua mou atu le malamalama a ua fotuai mai le pogisa. Ia, pei ona i ai lenei taimi o le afiafi. Ia, ae talitonu lava le agaga ma le faamoemoe o lo o taufai tutusa i tatou i faamanuiaga a lo tatou Matai Sili. Ioe, i so o se aiga. Ia, a faapea foi o i ai se aiga o faatasi mai o ua feagai ma faanoanoaga ona o le valaau paia. O le valaau paia le mea. A le malaga a le maliu ma le oti, a, po o le valaau paia a le Atua, e pei ona amia ai foi se tasi e pele ma mamae i totonu o aiga. Ia, tatou te mafaufau lava i le ata o le faaolataga e pei ona saumia o le tatou Matai Sili. A, pe tatou te omai i le lalolagi e leai se faavavau i le lalolagi lenei. Ioe, o le lagi e fai ai le mea tau o le faavavau. A, a o le lalolagi, ua soli le lalolagi e omoomo. Ia pei la o le tulaga lena. Ioe. Faatalofa ma faafeiloai atu ai i le mamalu o le atunuu lea ua mafai ona faatasi mai i le tatou evaga masani ia, mai lalo o le faleoo. Ioe, ia o a foi nai vaega o le a mafai ona ou tuufaatasia e momoli ai le agaga foi lea o le tatou mafutaga ia faaauau pea ma tatou talatalanoa i ni vaega o tutupu i si o tatou atunuu i Samoa nei. Ioe, ia, o le isi tulaga, ae le i faagasoloa le tatou polokalame, e faafoia atu foi lava le faafetai i uo ma paaga i talosaga, ae le gata ai lea, o le tulaga i faamanuiaga ma mea faapena. Ioe, pei ona i ai le faaauau pea ona maua e lenei aiga, ioe, taumafai ma tau atiae, a, le tulaga i faamanuiaga o lo outou tatalo ma outou tulivaea i luma o le Atua, ina ia maua foi e lenei aiga faamanuiaga. Ia, ua ofo foi, ua ofo lenei aiga i faamanuiaga. E le o ni tamaoaiga, a, a ua matuai faapupula matou e le, e le Atua i mea tau o faamanuiaga sa faapea ona outou tulivae atu i ai, ma tuuina atu lenei aiga ia agalelei mai, a, le Atua, ia lea ua agalelei mai le Atua i so o se itu, a, le, i fua o faaeleeleaga, fua o le togafai lele, tasi se aofai tai pei o le umi o train, ioe, ia, ua alu age i luga le, ia nai a matou mea toto taamu o ufi, mea faapena, faafetai ai lava i le Atua, o le viiga e foi i le Atua. Ioe, ma e le o mafai foi ona misi le tausiga i aso taitasi. E le mafai ona misi le inuga o le ti, ona o le a? Lea e maua le suka. Ioe, ia. Ma le matou pepa suka lea ma le matou aiga ma totogia mai. E nai ai nai pepa suka foi sa agalelei mai ai foi ia, ia si tama matua foi ma si ona aiga, ia po o si ou tama foi ia Iona. A, tama papae foi ngana. Sole, e le ila ai le koko Samoa. Ioe. Ia lea la, ua tuu e lau fanau e faaaoga mo latou vaiinu e ave i le aoga. A o le tama egaega lea, a, ou te iloa e le maua i atunuu mamao, lea o lo o aumau ai le toatele o le atunuu. A, tama egaega lea, o sau ia se tonati, e sau le fia aasa o le lololo o le koko, e le umi lava saveu e le tama egaega lea, ma le isi ituaiga suka e egaega malosi atu i lea. Ia, ae ke vaai atu lava foi gale pei ua faanoanoa le pega koko. Ioe, faafetai faapitoa foi i lenei afiafi i le afioga ia Lupe Matasila ma si ona faletua foi ia Lealatagomoa Fuimaono Sufani, a tusa ai foi ma le lagolagoina o lenei faatauvaa ma le taumafaiga o si a tatou evaga i lalo o le faleoo. Ioe, ma le kamupani a le Moatoga i ana auaunaga eseese. O le vaiaso lenei, o lea ma te pise ma Lupe Matasila e tapena le oka e le gata o le oka e ave i Toelau i le vaiaso fou, a o le vaiaso lenei mo oka e ave i Amerika Samoa. Ioe. Toatele le mamalu o le atunuu sa tusitusi mai, leaga ua oo agalelei la i o le Moatoga, ma o sefe, sefe kioaka foi e tuu ai ipu a nai tinā mo latou asiasiga, ia pe keu i ai ipu aua taligamalo. O le tulaga i mo mea o moega, o le tulaga i seki nofoa laupapa. Lea la pei ona saunoa Lupe Matasila i le po anapo i le matou polokalame i luga o le tautai. E telefoni le ola. Ia, se i onosai mai lava faamolemole lava le mamalu o le atunuu o lea e fai ma faaletonu atu le mea. O lea ua tai, ua, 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 ke vaai atu o lea ua tau o, o, e i ai ma isi mea fou ia e oso faatasi mai luga o le tatou polokalame. Ioe, ia o le tulaga lena e asoaso atu ai foi vai malu i puega, toeitiiti lava lelei ma ou masani i le faatinoga o tatou masini ia. Ia ailoga e toe i ai se mea faapea e tupu. A, toeitiiti lava ou masani i le faatinoga o tatou, tatou polokalame i masini nei. Ia, ou te iloa e le toe i ai se mea faapea e tupu. O le a lelei tapena le tulaga i tatou meafaigaluega, aua tatou, tatou fuafuaga foi o le afiafi. Si ou tama ia Ioasa Numialii lea ua faatasi mai, o Toni Malaetoa Sou Soifua Manuia, AJ Lata and Lavea, ia faafeiloai atu lenei vaega o le afiafi, ma outou uma ua fai faatasi mai. Ioe, ia, e pei la ona ou talanoa i le valaau paia a le Atua. A, a i ai le tagata foi lele matua fefe ai. A, e logofia le tagata foi lele e le i malie lana soli i le lalolagi, pe le i malie le tuigagauga o le olaga i le lalolagi. A, e fefe la i oki. Pe popole i te ua sau le valaau paia e le i malie uma tuigagauga o le lalolagi i lana ia soli. A, a o ka ita lenei, a, ia ua tatou iloa uma fai mai o le manaia ia o le lagi. O tatou o tagata ola faatuatua, tatou te talitonu i mea o lo o laugaina e ana auauna totofi i so o se fatafaitaulaga. E leai ma se isi o tatou ua oo i le lagi. A, leai ma se isi, e te le iloa ia Lupe Makasila aua e, o le a ona ou tau faalogo faapea ua foi mai Lupe Makasila i le lagi. A, se i ou toe fesili pea i ai ne i te i ua sese sau tala. A, a o le uiga o lau tala, o lea e fai mai ana auauna totofi, se o le, a, o le manuia la i le lagi. Aua o lou oti o lou manuia lea. A, ia po o lou oti o le a, o le a tatou o atu i tatou mafuta mo le tatou Alii Faaola Iesu Keriso. Ioe. A o le tuugamau lava ia, e foi ai lo tatou tino faitino lea i ai nei. A, ia, o le uiga la o lau tala, tatou nei e fefefe i le oti, aua. Ioe, aua. A ua oo lava le taimi ua sau ai le valaau a le Atua, a, ua e faaigoa le valaau paia. Ioe, se vaai i le faaigoaga o le mea ua matuai paia le valaau lea. Lona uiga, e le iloa pe faapea mai le Atua, Moon, afio maia. Ioe, kala mai ou aao. Ua oo i le taimi ua lava lau oe soli le eleele. Ioe, a o le uiga o lau tala, o oe la lea e te fefe ma e palaai i le mea lea e tau o le valaau paia po o le maliu. Ia, ou te le iloa po o le a lou oe talitonuga faakerisiano. A, aua e pei lava ona fai atu lau tala, tatou tatou te le i oo i le lagi. A, ae ua tatou talitonu ma o tatou ola faatuatua i aoaoga e pei ona tuuina mai tauala mai le Tusi Paia, ae le gata ai lea o, o a foi nei, o, o le finagalo o le Atua o lo o musuia i ana auauna totofi i so o se fatafaitaulaga. Pei o i ina la lea e faavae atu ai so kai Ioe, faafeiloai atu ai foi i nai uo faafeagaiga uma lava i luga o le tatou polokalame. Ioe. Ia, o le afiafi lenei, lea na feiloai ai foi, ia, se i uma ou toga avatu i luga si tama faafeagaiga ma si ona faletua. Ua galo lava ia te au. A, a faapea o mafuta mai le alii lea o Fonoti Turisi, faamolemole o lea ua matou feiloai ma, ma le susuga i le faafeagaiga ia po o le faafeagaiga foi ma si ona faletua. A, o le tou, o le tou aulotu i Samoa nei. Sa malaga mai foi i nisi o fuafuaga ma faleaiga, ae le gata i lea fuafuaga faale-ekalesia. Ia, o si tama faifeau foi ma si ona faletua, ia Iakopo Seumalo pei ona mafuta mai i le EFKS, po o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa, i Laulii i Amerika Samoa. Ioe. Ae le gata foi i lea, ia, o la i Savaii tafaoga a si o matou aiga na malaga mai i atunuu mamao, pe malaga mai Hawaii, e pei ona i ai foi isi o tama faafeagaiga, ia Pastor Sosende Leauanae ma le faletua. Ae le gata i lea si o matou tinā matua, ia ma nai tuafafine, tuafafine ia Tia ia ma si ona alii foi, ia po o le susuga i le alii aoao, ia Molimau, a pei ona i ai lenei faamoemoe. Momoli lava le agaga faafetai i faamanuiaga tuufofoga foi, mafai ona tuuina mai e nei foi auauna totofi a le Atua ma le toatele o nai faifeau ua le mafai ona tolaulauina outou suafa, ae faafetai tele lava i le tou galuega fai i le ao ma le po, le tulivae, a, aua se manuia o Samoa, se manuia o tatou aiga, e le gata i Samoa nei a o atunuu mamao, ia, ma so o se itu lava o le, o lenei kelope. Ia, si tama faifeau foi, ia, po o le susuga ia Pastor Aponiu, ia, faapea foi ona faatasi mai Amerika, ia, faafeiloai atu ai i lenei vaega o le afiafi. Ioe, a o le a tatou faagasolo i nai vaega ua, fa, ua, ua ou tago foi au ia filifilia mai tatou te talatalanoa i lenei lava afiafi. Ioe, i lenei lava afiafi. O le afiafi nei lava lea faatoa po o se mea o le lea na ou tago ai share atu le le faalavelave tau taavale e pei ona aafia mai ai nisi o alo ma fanau, ia, po o nai uso foi. Ka uso ia te au ae ou te vaai atu i nai uso ma te tupulaga i ituaiga age lea ia. A o ni alo foi ma ni fanau e faasino po o ai lava nai matua o nai alalafaga. Lea e i ai le faalavelave tau taavale na ou te vaai atu na e tupu mai Ausetalia lea na ou tago share nei atu lava i le afiafi. E pei ona aafia mai ai lo latou soifua. A, ia. Tatou te le, o le taimi lenei, tatou te le fia iloa po o le a le mafuaaga o ia mea. Aua ne i o tatou naunau tatou te saili po o le a le mafuaaga. A ia tatou tatalo ma tuu atu i luma o le Atua lenei faamoemoe, ina ia sao mauli, pe laveaina mai foi le soifua o nai alo ma fanau, e le gata o alo ma fanau i Samoa nei, ia ae po o i ai foi nisi mai isi atunuu o le Pasefika, nai o tatou uso tuaoi o le Pasefika, ia faapea. Ia, pau au se tala, ia faapea ona maua le filemu o le Atua i aiga o lo o faamuli atu i Samoa, ia, nai matua, ia, o nai taitoalua ma fanau, e le faigofie. O nai tauaiga ma i latou uma o e tau ia i latou ua aafia i lenei faalavelave tau taavale, talosia e le o i ai se soifua o maimau. Ae o se vaaiga e e le, e le, e lagona ai le mafatia o le loto ma le agaga ona o le vaai atu foi lea i, i le tulaga o le faalavelave ma le tulaga o le aafiaga o nai alo ma fanau po o nai uso foi e pei ona aafia ai i lenei faalavelave. Pei lava ona ou fai atu, aua ne i o tatou gaugau e ia o tatou maua le auala paipa pe toafia a a foi nei po o le a le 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 mafuaaga a pe aafia ai se tulaga i le ave malosi. Ia o tatou muamua ona o tatou tatalo i le Atua ia puipui mai alo ma fanau, e le gata o alo ma fanau i Samoa nei, a o nai o tatou alo ma fanau, nai o tatou uso tuaoi foi i le Pasefika, e pei ona i ai Toga, Fiti, ia, Kiripati ma atunuu uma o lo o mafai ona saofia e galulue i galuega faavaitaimi i Ausetalia ma Niu Sila. O le faalavelave lea sa tulai mai i Ausetalia, lea e vaai atu i ai i le tulaga o le lavea o le taavale, talosia, talosia aua ne i i ai se soifua e maimau. Ioe. Ae se i ou tilotilo atu i lau i faamaumauga a le mai i le a Ia, lea ua i ai le lipoti lea ua maua mai le Sky News mai Australia. A, toalua. Toalua lea ua maliliu ma le toaiva faapea ona ona i Manua Tuga ma Manua Tigaina i le falemai. A, ia ma ua oo atu i le falemai aua lava ia togafitiga. Ioe. Ia, lea ua faailoa mai e le e le Sky News a Australia, toalua tagata faigaluega i galuega faavaitaimi ua maliliu ma le toaiva i Manua Tigaina, i Manuaga Tigaina, po o Manuaga Tuga, ia, o lo o faapea ona aafia mai le faalavelave lea i le mm, highway in Ballarat near Mildura. Ioe, ia o le tulaga lena, ia, e pei la ona ou talatalanoa atu ai i lenei afiafi, ia, o lea ua faailoa mai i le news lea nei nei lava, a, o lea ua i ai se tulaga, a, ua i ai ia, ia soifua maimau, ia, faamaisega i aiga loto faavauvau o nai matua i Samoa nei, a, ia, ae le gata i lea, ia o nai taitoalua ma fanau, ia i ai le mafanafana o le Atua, pe a faapea i aiga ma uo ma tau aiga, i nuu, ekalesia i nai faafeagaiga o latou mamoe ia sa malaga i galuega faavaitaimi, ia i ai faamafanafanaga a le Atua i aiga loto faavauvau, o nai uso foi pei ona maimau ai le soifua. Lea ua lipotia mai i tala mai Ausetalia, ua maimau le soifua o se o ni tamalii foi se toalua sa malaga atu i galuega faavaitaimi i se faalavelave tau taavale. Ia, faamaisega mai lalo o le faleoo e molimoli atu i aiga loto faavauvau. Ioe, ia maua pea le toa. Ia i ai faamafanafanaga a le Atua. Ioe, ia, o le tulaga e fai ai le tala foi lea, tatou tatalo mo nai aiga ua i ai mafatiaga, a faapea e fai foi ia le tulaga o ni taitoalua ma fanau o nai nei tamalii, ia, i ai faamaisega a le Atua, ia maua le lototele. Aua ne i o tatou mafaufau tuulafoaiina i tatou o le tatou Matai Sili. Ioe, ia tatou faaauau nai tatou vaega foi o tatou talatalanoa ai. A, faafeiloai atu si ou uso ia Taito Timoli ma si ona faletua ia Ulieta. A vili mai nei le afiafi. Vili mai nei le afiafi, ina ina mai ia te au. Ia Taito. Ioe. Fai mai o la la siva i o, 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 o fai sao ai. A, fai atu ai o Taito. Ua Taito ma Taito. A, ua tele lava oulua ma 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 le ma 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 lau ma le tatou lapoa na i ina le Tanu Beach ua ua lua leaga tele. Fai mai o le a le mea ua tupu? Fai atu ua leva ona ma i ina ma lio faataumalama ia ma ma le tuafafine ia Toleafoa ma ma si ona alii foi ia Pasina le vifoa alii lau siva e faasisiva. Ioe, ae na vaai loa ua o atu le malaga a nai tamaiti aoga papalagi ia, la ua alu e, la ua alu e siva i o. Ioe, ia, faafeiloai atu ai foi i si a tatou tinā matua ia Rasela, a, e pei foi ona mafuta mai i le motu tele i Salafai. Ia, tinā foi ua iloga lona sao, ua fai i lagi le folauga a le tama, a le toeaina. Ia, ae o lo o olaola pea ia le tulaga i pisinisi ma tulaga o le atinaeina o aiga. Faafeiloai atu i si ou tinā ia, Ia, onosai mai, onosai mai, momoli. Ia, si ou tinā ia Ula, sao lava lau vaai. Ioe, faafeiloai atu ia Ula, lea ua faatasi mai, o si ou uso ia Manatu Lelei. Soifua manuia uso. Ia, Ae o le a tatou talatalanoa i ni vaega foi na ou tuufaatasia tatou te talanoa ai foi i lenei afiafi. Ia, e muamua lava se tala i i le faalavelave pei ona tulai mai i Ausetalia. Ma o lea ua faailoa mai i News Australia, talosia na o le pau lea ia gata i fuainumera o i latou ua maimau soifua, po o nai uso foi ua maimau soifua e toalua i le faalavelave lea. Aua ne i toe faaopoopo atu isi aua e toaiva la e taofia i le. Ia, o se fautuaga foi e tuuina atu ia te outou o faasauni e o i galuega faavaitaimi, ae le gata foi i lea o nai uso ma tuafafine o faatasi mai ma faalogologo mai i nofoaga o lo o galulue ai i Ausetalia ma Niu Sila i galuega faavaitaimi. Ia tautuaga lava le tulaga o le saogalemu. Ioe, ia lea tatou te o atu nei i si tatou atunuu a pu moomoo lava, tulou lava le upu e to ia te au. Ioe, ia tatou o atu tatou vaai i nai atunuu, oka, ou te le i oo i Ausetalia, ou te le i oo i Niu Sila. Ae a ou vaai atu le traffic i na atunuu, ola, pei o le emo o maka le o taavale. E le manino lau vaai i le isi taavale e te lufutasi ai. Ioe, ia, e avatu ai pea le tuualalo, o se fautuaga foi, taatia atu i outou autafa. Ia, mafuta i le Atua. Toaga e tatalo i le Atua. Ioe. Ia, o le a foi le faalavelave ua tulai mai? Ia, o le a le mafuaaga, tatou te le fia iloa. O au ou te le fia iloa le mafuaaga o lea mea. Pau lava le mea ua maimau ai le soifua. Ioe, avatu faafautuaga i nai alo ma fanau po o aiga foi. A, ia, o i latou o lo o faimalaga i atunuu mamao i galuega faavaitaimi, ia, se i tautuana, fautua ane, fautua ifo ia te i latou. Ioe, aua foi le avea le lasi o le tamaoaiga i la atunuu, ia ma mea foi e sui ai faaiuga fai. A, a ia i ai faamaisega a le Atua i aiga o nai uso foi ua maimau soifua i lenei faalavelave. Tatou faasee, o lea ua faagasolo i aso e lua taualumaga o le Faamasinoga e pei ona faia ai se su 625,000, a, pe o le sao ea le fuainumera lena, a le sa avea ma Loia Sili, pei ona fai ai se finauga faatulafono ma le Taitai o le atunuu, po o le Taitai o le Malo, po o le Afioga i le Sao Faapito, le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia Fiame Doctor Naomi Mataafa. Ioe. Lea la ua faagasolo ia molimau o le mataupu ma le Loia Sili, a, ma le sa avea ma Loia Sili i le paeaiga talu ai, ia, pe o le, a, Loia Sili, po o le tamaitai Loia sa avea ma Loia Sili ia Savalenoa Biffen Annandale, a, ia la ua faagasolo ai i lana sue. Ia, pei la o le tulaga lea e tupu i le mea lea. A, o le vaega muamua e muamua ona faaoo i ai se tala, o le tulaga o le Tamaitai Palemia. A, o le taitai o le atunuu, o le taitai o le Malo, ioe, o le taitai o le Pulega Faatonu, ioe, o le taitai o le Maota. Ia, tulou foi le afio ai o le Afioga i le Fofoga Fetalai. A o le a se tatou tagai i ai? E le i ai ma se tatou vaai atu o faapea mai le, a, le Afioga i le Tamaitai Palemia, ou te le alu i lena faamasinoga. Alu na o le loia e represent ina ia i le faamasinoga. O le faamasino mai fafo o lo o saofai i taualumaga o le mataupu lenei. Ma e se i o tatou tilotilo po o a, po o le a se taunuuga o le a oo i ai. A, aua e, a o tatou nonofo ma o tatou mafaufau i le mafuaaga na ala ai ona a faamalolo e le Tamaitai Palemia ina ua tulai mai le sa avea ma Loia Sili a le Malo o Samoa, o le matua matautia. Na matuai, ou te iloa e oo lava i se tamaitiiti laitiiti faatoa fanau mai, ua matuai ona iloa lelei le mea lea. Ioe. A o le a muamua lau tala i le Tamaitai Palemia, le uiga o lau tala, ua tuu ese lava ona tulaga taualoa, o ia o le Taitai o le Malo. Ua tuu ese lona tulaga taualoa, o ia o le Tamaitai Palemia, o ia o le Sao Faapito, o ia o le alo o le Faumuina, o ia o le alo o le Tupufia. Ae ua savali lava e tusa ai ma ana upu o pulega lelei ma le Tulafono. O upu a nei e pese ai Fiame, tulou lava le suafa. O upu a nei na o ka faalogo mai lava ia Fiame o ka laitiiti o tautala ai. O le Tulafono, Leai se isi e i luga atu o le Tulafono. Tatou te i lalo uma lava i le faamalumaluga a le Tulafono. Ioe. Tatou te lalo uma lava i le faamalumaluga a le Tulafono. O le uiga la o lau tala lea e fai atu. Ah. Ia, e seta tagomoa. Ia, fai mai la e maimoa le fono. Ioe. Ia, e, pe te maimoa le fono e te foi mai lava i se taimi o muamua, ia. E te toe agai lava i le tatou polokalame lenei. Ah. Ae la faauu se tala. Ua leai lava se faapea mai a mea o ia o le taitai o le atunuu e le alu i le faamasinoga lea. Ae ua mulimulita'i lava le tamaitai Palemia i ana saunoaga ma ana upu. Ioe, o le Tulafono, o le Tulafono. A tatou mafaufau nei i le mea na ala ai ona faamalolo le tamaitai Palemia le sa avea ma Loia Sili, po o le tamaitai loia ia Savalenoa a lea, lea, o ai foi le igoa atoa o le kea? A, Annandale. O le matua'i matautia. A, sa matua'i, o le uiga o lau tala, o le Malo tausimea lea na i ai, po o le caretaker government, lea sa i ai le HRPP, ua leai se latou power i lena taimi. Ioe, leai se latou power. Ae o le gasegase a Malo pei ona faagasolo ai ina ua maea mai le faiga palota, faapea au ia o le a tu le tamaitai loia i le faigamalo o lea e silia le latou fuainumera. O ia foi nei, sorry, le tamaitai loia sili i lena taimi, i le faigamalo o lo o silia le latou fuainumera. Ae peitai, e le i ai. Ua alu lava e raise ifo i luga le faigamalo tausimea sa i ai. E pei la ona i ai le 10%. Ioe. Pei ona i ai le 10%. O le faatautoga i lalo o le faleie. O le faatautoga sa fai e aunoa ma le i ai o le Ao o le Malo. O mea uma ia sa finau e le loia lea, e le tamaitai loia lea a o avea ai ma loia sili. Aga se loia la e tulou lava paia foi ma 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 foi nei ma suafa o lenei foi tamaitai loia. Aga se tagata la sa iu mai le Tulafono e atamai, a, toe poto, e leai se mea la la ona faatautee ai le i le a foi nei le finagalo o le tamaitai Palemia ma le faigamalo ina ua omai i totonu. Ioe. Sa matuai samala e Fiame i le vaai atu i le loia lea, po o le la, aua o le loia sili e fautuaina le Palemia. O le a la le mea o le a manao ai Fiame e avatu lea ituaiga loia faapea e fautuaina na ia, a o lea na taumafai ina ia aua ne i sao mai le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O ai la le taitai la fia manao i ai? Ioe. O le a la le tali? Faamalolo. Ia te au ma koe o agree ia. Faamalolo. Ia la soga nofonofo ai lava i se nofoa o le latou aiga. Afai lava ua fail atu le HRPP ma le taumafaiga i le taimi foi o le gasegase a Malo, alu atu ai ma ia. Ioe. Aua ua leai ni ana case e ave i luma o le faamasinoga ua ala ai ona mafua le sau e sue le le tamaitai Palemia. Ioe. Lau tala sao lava lea e fai atu. Tau ane i te i ua outou le au i lau tala lea e fai atu. Po o le a le taunuuga o le faamasinoga lenei, pe faapea mai e sao le sa avea ma Loia Sili, a, ae sese le faaiuga sa fai e le Tamaitai Palemia, ou te malia i ai ma ou faafetai, kuli e Fiame. Ioe, kuli e Fiame i fafo ma le maafala. Ou te malia i ai. Aua o lea foi ua aumai le iuga o le faamasinoga, o le sa avea ma, ma foi nei ma, ma faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, po o le Susuga ia Fepuleai lea Atila, faapea mai, e le faavaea, a, e sese le faaiuga sa faia e le Faigamalo ma le faamalolo ai o Fepuleai ma le tofiga i le avea ai o ia ma, ma foi nei ma, ma faamasino o le, o le Fanua ma Suafa. Ia, na ou faitau atoa ai i le talakalaga maiga o le mea lena. Ioe. Pe moi lava la o lea ua malo Fepuleai, a ua matuai ou malie ai i ai. O le a le uiga o lau tala ou te malie i ai? Ua matuai ou malie atoatoa pe faiaina le Malo ua toe a, faapea mai e malo Fepuleai i le mataupu lea. O au ia, matuai malie lava lou loto. A, o le a le malie o lou loto lea i ai? Tuli i fafo e le Malo. Ioe, tuli i fafo e le Malo. Pe o lava la e fai mai le su e malo latou, e ke ai se isi. Ua ou malie foi lava e alu atu la taita, a taita lafoga e totogi ai su na e mananao ai. Talofa e le fia feola. Ioe. Pei foi la ona i ai le mataupu lea a le sa avea ma Loia Sili. Ioe. E matuai atagia ai i i, a, se uiga leaga, se uiga le lelei, a, e fua i luga o faufauga ia na fai. Ioe. E le i tu le tamaitai loia lea i le taimi na tulai mai le faigamalo fou. A ia mautinoa lelei, o le faigamalo tausimea, ua leai se power. Ua leai se power. Sa tatau ona sui loa le, le numera vaai atu ua malo le faatuatua i le Atua Samoa tasi. Ioe. Me'i mai loa i le itu a le Malo fou. Fono faapenei la e avea, la e faaauau. Fono faapenei la e fai mai Fiame, ia Savalenoa, ia malo lava. Faafetai i lou lotonuu, faafetai i lou faamaoni. Lea ua e sau e ke, e ke, e ke support ma e tuu mai lou tauau e ke, e ke lagolago i le faigamalo fou. A o le a le mea na i ai? A o le a le mea na i ai? Fai atu au finauga faaletulafono a si vaega lea ua tulai mai i le palota a le atunuu, ae oso au mai o le itu la le HRPP. Oso finau mai o le pito le HRPP. Lea na i ai le 10% lea na taumogomogo mai lea ua sao. Taumogomogoga mai o lea 10% faavalevalea. Ua faalumaina ai Samoa atoa i le lalolagi. E le tatau o talia lea 10%. Ua matuai faalumaina lava Samoa i le lalolagi e lenei ituaiga 10% faavalevalea faapea. Tulou le faafofoga a le atunuu. Ioe. Ou te fiu ou te fesili i lau fanau. Ah. Pe sao le mea lea e fai mai le 10% a le faigamalo talu ai. O le 10% o le 5 tasi o le 6. E fai mai lava lau fanau, leai. Leai. Ioe. Lona uiga, e point one uma ia faipule ia o atu totogi. Tulou. Ioe. Lona uiga, o le tulaga lena. Ae oso lenei loia alu tu ma ma aumai i luga le 10% a le sa avea ma Komesina o Faiga Palota. Faalumaina ai Samoa, so o se Samoa i le lalolagi atoa. Vili mai foi nai ou aiga foi mai soli. Se fai atu alii o faiga o mea lena faigamalo talu ai alii ua tauvalea. O le o atu lava o tamaiti i o le aoga alii fai mai, Where you from? Ha? Are you from Samoa? Ah. Fai atu ai, I. Ah. So what is the 10% of 51? Ah. Pei foi lele la ua iloa e nai tamaiti. O le mea lea lea ua fai ma mea e ulagia ai. Ia, faamalulu lava i le mamalu o le atunuu i le fai ma faaletonu atu o le tatou sootaiga. Ah, ona o le, o le tulaga faakatope o le tapenaga o le tatou polokalame. Ia, a o lea e matau atu, o lea e le i, o lea e i ai uaea ia e le i tasulua o le tatou masini. Ioe. O lea e i ai uaea ia e faaletonu ona tapena. Ia, e asuasu atu ai vai malu i puega, ia ae soia ia o lea lava e mafai ona tatou talatalanoa mo tatou eva. Ioe. A o le tulaga lena. Pe malo i Savalenoa i le mataupu lea ma le Tamaitai Palemia. Ou te le, ou te le faapea ou te, ou te faanoanoa ai. Lea ua tau atu lava lou lagona, ou te le faanoanoa ai. O le fiafiaga ia te au, ua tuli oe e le Tamaitai Palemia. Ioe. Ua fala le Tamaitai Palemia ou pau. Ioe. Ia la e fia oso e fai au su. La e fia oso e fai au su. A la la le mea na e le oso e te au i le faigamalo na tofi e le Atua. Ioe. La e fia oso la e fai au su faavalevalea. A, ma e manao mai le atunuu e totogi. Ua e le totogi e, faapea o i ai ni tupe a le Tamaitai Palemia e totogi ai. A, le isi mea na e tatau ona mafaufau lelei i ai. Ai a ua tou masani i le tou itu le su, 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 su. Ua na o su, su lava mea ia e alu i le taimi lenei. A o fea le itu lea e ae mai ai le su? Sole. Ia o le aiga sa su. Ioe. O le la itu. Ia po o le aiga sa su lea ua sau ai. Ioe. Mataga. Ioe. Mataga. Leaga o upu lava ia lea, lea omai fofoga o taitai o le la itu. O le su, o le su, o le su. Ia lea. Lea foi la ua sau ma le tamaitai loia lea, o lea e sau foi ma nai le aiga sa su. Ioe. Le uiga la o lau tala. A. Le uiga la o lau tala. E, pe faiaina, aua o lea le aumai le iuga o le faamasinoga aua e lua aso le, le iloilo ai. A, aua o lea ua aumai le iuga o le mataupu A fepuleai ma le Malo, lea ua, a, lea ua faiaina ai le itu a le, a, a le, a le, a le, a le Palemia, a, i le mea na ala ai ona faamalolo ia fepuleai mai lana galuega i le avea ai o ia ma Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ioe. Pe malo fepuleai i i, e le toe maua sona viiga. E le toe maua ai sona viiga. Fea mea ua tatou vaai atu ai i se viiga? Leai se mea. Ioe, leai se mea. Pe malo fepuleai i le faamasinoga lea, ae o au ia ma lou talitonuga, matuai ou fiafia lava, ua tuli, tuli, faamalolo, aveese. Ona o le a? Tagata ua faamaonia le solitulafono. Ae faafefea ona toe fia alu ifo e fia tumatila ma fia alu ifo foi lele faapea o ia o le tagata e mama. Ia mama lea na ta le ulu o le leoleo po i le moli uila. A na o so'u tama lena, ua leva ona lau togi. Mo'i lava lau ala. A na o so'u tama le leoleo po lena, lea na ta e fepuleai le ulu, ua leva ona ii le solomuli o fepuleai. Ioe, fepuleai Akila. Lea e fai atu sao lau ala. Ioe. A na o so'u tama. Ia. Ha? Ioe. E lava fea fia nifo e fia tumatila ma faaliali mai le lalolagi. A, faapea o ia e, e, e atamai, ma fia ola mamā, ma fia tu mai o ia o le tagata mamā. Faamaonia i luma o le faamasinoga. Ioe. Faamaonia i luma o le faamasinoga le moliaga o le faaoolima. Le mea sa ta ai le ulu o le leoleo po. Ioe. Ae avatu i le Palemene i le taimi o le HRPP, o ai le tagata lea sa tatou faalogo i le finauga o le lafo lea? Faiaina le lafo. Faiaina le lafo a le HRPP. A, fai mai toe foi Akila i lana galuega. O se itu foi lena na na faiaina le HRPP latou. Silasila mai le Atua, e le o faamaoni o latou o tagata faitulafono i lo latou taimi, a o avea ma faigamalo, ae le o faamaoni. Ioe. A na faamaoni, e tasi lava le mea e au mai ai, la e tumatila o le HRPP la e tulai le Malo i lena taimi. Ioe. Sa tatau ona malo le lafo a le Malo. A o le a le mea na i ai? Ia. Lea sa tatou faalogologo uma i le lauga a Fiame. Lea ua avea nei ma Palemia. I le taimi a o avea ma Sui Palemia ia Tuilaepa. Sao ma ou te faasaoa. E uma nei le tatou polokalame ou tago toe avatu i luga le lauga lena. Ioe. Pe faiaina la le lafo a le HRPP, ua tau atu ai le lalolagi e lagolago e le faigamalo a le HRPP i lena taimi le solitulafono a le sa avea ma President o le Fanua ma Suafa. A ta le ulu o le leoleo po ua, ua, ua oti ai se i tulou, o lena. Ua laki, lau moni lava ke fai atu. Ioe, a na o so'u tama le leoleo po lea, ia, faapenei la e tuli lou faasalaga i Tanumalala. Ioe, faapenei la e tuli lou faasalaga i Tanumalala. Ia, leaga e le mafai ona folomolemoleina ituaiga sitaili faapea. Ioe, le mafai ona tainua le ituaiga ipuvai oona. Ia la ave ifo lona tulaga Peresetene e alu ai e ta le ulu o le leoleo po. Ioe. Ae sau fia tu mamā mai luma o le tagata ma sau e toe e fai lana su i le faa, i le faamuta ai o lona avanoa o le avea ma Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Pe manumalo Atila, fepuleai Atila i le mataupu lea, ua ou, ua ou fai atu ua ou talia. I, mea sili ua e manumalo. A o le silafaga a le Atua, matuai e toilalo popo lava. Le silafaga a le Atua, matuai e toilalo popo lava i lau mea ua fai. Ioe. Ia, o le tulaga lena. Ioe. Matuai toilalo popo lava i le gaioiga lea. Ioe. O le fesili, le a le mea na ala ai ona faamalolo e le, e le, e le faigamalo fou? A, ia, ona ua faamaonia le soligatulafono i luma o le faamasinoga. Le a le isi vaega? O pili e tolu ia. A, lea na faaleaogaina ai ma le Tulafono sa, sa mafai ona e i ai i totonu o le, ma avea ai oe ma, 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 ma faamasino, ia po e avea ai oe ma Peresetene o le Fanua ma Suafa. Ioe. Se ua tatou malamalama uma, e oo lava i lau fanau lea ua malamalama i le mea na ala ai ona faamalolo oe. A o lenei lava ua e toe sau e te manao ia ke fia fai mea i tupe a le atunuu. E le ni tupe a le faigamalo o tupe a le atunuu. Ioe. Ia. O le fesili la. O le fesili. O le a le mea na ala ai na tuli ese oe e le faigamalo fou? Fai mai le faigamalo fou, o pili ia e tolu na faakatope, ua faaleaogaina ai ma le Tulafono ma le avea ai o oe ma Peresetene o Fanua ma Suafa. Ioe. O Tulafono po o pili vevela. Ou te faaigoa o pili vevela. Ioe. O pili vevela. Ioe. O pili vevela ia e tolu na mu ai lima o le Palemene e avatu lava pepa o vevela. Ia. O lena. O lena. Ioe. A lena ua ou toe faamanatu le mea lea. A, le taimi na samala ai e Fiame a o avea ma Sui Palemia, le sa avea ma Peresetene o le Fanua ma Suafa, o le Afioga ia Fepuleai Atila, i le tulaga o le faiaina ai ma le lafo a le Malo, po o le lafo a le HRPP i le taimi o le latou pulega Malo. Ioe. E mataga. Fai mai le Atua, ia, le isi mea na ua ala ai na tou faiaina le faiga palota o le 2021. Ona o le a? La le matuai makila le silafaga po o le tapuaiga a le atunuu, ae fai makilatila le tou faaiuga e toe foi le Peresetene o Fanua ma Suafa i lana galuega, ona fai mai ua faiaina le lafo a le Malo. Ia la tuu lena lafo ae le mafaufau o le a le solitulafono na fai. Ua soli lava ua soli. Ioe. Afai lava ua soli Tulafono, ua soli. Ioe. Lena. Lea foi la faagasolo le lua aso le, ia taualumaga o le mataupu lea pei ona sue ai e le sa avea ma loia sili a, a le Malo talu ai po o le Paeaiga talu ai. Le tamaitai Palemia o le taitai o le Malo, se vai le le mafaufau. Ailoga e i ai se tiga o lea ituaiga loia faapea. Mea na e nofo ma mafaufau i ai. O le a le mea na ala ai ona faamalolo oe? E le o toe talitonuina oe Fiame. Ioe. E le o toe talitonuina. E faafefea ona talitonu Fiame ia te oe, o oe lena e faasagatau mai ma e taumafai e faafaiina le faigamalo na filifilia e le Atua. O lena. Ioe. Soia ia le fia suesue atamai. Soia ia le fia atamamai ma kou mea tou te o e fai. O le a le mea e maua ai? Leai ma se mea. Ioe. Pe ke malo i i, e le maua ai se viiga o le Atua. A o le a le viiga o le Atua lea o le a maua? O fea le itu e maua ai? O le tamaitai Palemia. Ioe. Silasila mai le Atua i lona taitai, i lana taitai na tofi e taitai i le Malo o Samoa. Ua savali lava e alu i le faamasinoga e kali le mea la e fai mai ai. Ioe. Silasila mai fofoga o le Atua, o le taitai na ia tofia e taitai le Malo o Samoa, lea ua savali i le faamasinoga e kali le mea na e te manao i lou fia fai tupe. Pe ke malo i matuai oʻu ioe ma matuai oʻu fiafia i le faaiuga na fai e Fiame. Kuli oe. Kuli oe. Ioe. E ua fai atu. Lea foi te vaai atu le mamalu o le atunuu o le latou finagalo lea. Pe ke malo i le su lea. Shh, ifo e ave le tupe na e fai se mea aoga a le tou aiga. Ua ua fiafia ola le tou aiga ua ala ai ona e sau e fai le su. Ia, ave. Ave le 600 ma tupu afe na e te manao ai. A le lava na e sau lea avatu ma tupe o matou koko e avatu i ai. Ioe. Sau e avatu ma pemu koko ia o matou koko e lau i ai. Faalava ai lau tupe. Mataga. O le taitai o le atunuu, o le a sou, le a sou oe mafaufau i ai. A, a e tuu i se isi itu o lou tiga. Ioe. A na e lagolago foi i le tulai mai o le tamaitai Palemia i le taimi muamua, a, se manu e, o lou viiga lena. Ioe. A o lou fia sau lea fia maua lou viiga i ia mea o su ma, ia, o le iuga lava lena o oe. Ioe. E te oti ai totonu o le su. Le uiga o lau tala lea e fai atu, ese le lē faaaloalo o nei tagata. Ua leai lava se i tilotilo ifo i le taitai o le atunuu ua matua. Talofa e le tamaitai Palemia. o lo o finau ma tauanau i paaga faava-o-Malo aua se manuia mo Samoa atoa. Alu atu lea loia e le iloa po o le a lana mea na fai. E alu atu e manao e ave e fai i ai le sue ma ave e ave i luma o le faamasinoga. Ioe. E lelei le fa, e lelei mo le afakasi. Ioe. E lelei mo le afakasi. E, o le mea lea o le afakasi o se mea lelei. Ah, ae lelei le afakasi foi lele, afakasi alofa. A o le koiga afakasi foi lele, a e sau ai ma le fealasi, ia, e maimau le taimi. E maimau lava le taimi. Se i tilotilo ane foi o le taitai o le atunuu e maualuga le vaai a Samoa aoao e oo lava i nai faafeagaiga na faauuina e le Atua latou te talai Lona finagalo, lea o lo o tapuaia le tulai. Ae a le mea lea e fai i le taimi nei? Le a lau mea lea ua fai i le taimi nei? Ua e faatasina le Taitai o le atunuu. Ua e faatasina le Taitai o le atunuu i luma o le Faamasinoga ona o le finauga o lau faavalevalea lea na fai i le faaiuga. Ioe. O le tulaga lena. E mataga tele. Ioe. Mataga tele. I la'u la tilotilo ma la'u vaai i ai, a, o au foi o le tagata o lo o soifua si ou tiga. Ioe. E fai uma lava o tatou tiga. Ae se i e mafaufau i tua po o le a le mea na ala ai na mafua. A, o ka ita, a fua ka ita e lota tiga, po o le a lota faalii i fea feato mea, a, tulou lava. Fua ka ita e lota tiga o ka alu atu velo mai le tapuni o le ula faisaka. Ioe. E teʻi le pupu faʻi lea i tua i o ua pulou ai le ula faisaka. Ae ta te toe nofo ai i lalo la ua fai laka saka po o le a le mea lea ta te ita ai. Le na ala ai na fua ka ita e lota tiga. E fofoe a ka faʻi, a ua toe mafaufau. A, e alu la fofoe, kosi le faʻi fofoe. A lea ta te mafaufau, o le a soka lumanaʻi lelei, po o se lesoga lelei mo au, na maua mai i le fasiga o au e lou tiga, ona o le tuli alu e fai le saka ae fia faalii. Ioe. O le a soka saka lesoga po o se ma po o se mea lelei na ka aoaoina mai i le fasiga o ka ita e loka tiga, ona o loka faalii e tuli atu e alu e fai le saka ae feato mai le ulo. Ioe. E le i oo se lagona faapena i lea, lea tamaitai loia, a o le maualuga o le upu loia. Tulou lava le vasega o loia, nai tamalii o nai tinā, uso tuafafine o galulue i lenei galuega tau o le galuega faaloia. O le a se lagona i lenei tamaitai loia le maualuga o lona faailoga loia? Sa avea foi ma loia sili o le Malo o Samoa. A o lenei lava ua alu e taʻitaʻi le lima o si ona tiga. Ngā langa fue fiame. Ioe, ngā langa fue, ua ke faaigoa e au le mea lea o le fue. Ngā langa sasa o e fiame le salulima. A, ona ua e le usitai. Ua e le usitai ia Fiame. Ua e le usitai le, i lou tinā. Ioe, kau talanoa i se mea faafaigofie. A, a lenei lava ua e alu ai e momoli lou tiga. Le ituaiga soifuaga tonu lava lena lea ua amata ona ou vaai i ai. Ioe. Le ituaiga soifuaga tonu lava lena lea ua amata ona tatou vaai i ai. Ioe. Le ituaiga mea foi lele, a fue atu e le matua, a, a fue atu e le matua ona o se tulaga e talafeagai ai le fue, ae vili leoleo. Ae vili leoleo. Ae faalala mai le ave i leoleo. Fue atu ae oso mai. A oso mai le gutu se i tulou. Ioe. Lea la ua ou tago mai ia i le gaioiga lea le va o tatou ma o tatou tinā. Tatou te tilotilo i le gaioiga a le tamaitai loia. Ia Savalenoa. E le i mafaufau ifo lava i si ona, o si ona tiga lea na fuega ia i le taimi o le, o Fiame lea sa sasaga ia i le taimi o le, o le gasegase a Malo. Na ala na fue e Fiame, upu tuusao po o upu e faigofie ona malamalama. Na ala na sasa e Fiame le salulima, ona ua le sau e usitai ia Fiame ua sui ona matua o le FAST. E le o koe, e le o koe i o le, le HRPP. Ia, ae peitai, o lea lava ua, ua sau lava e taitai le lima o si ona tiga e ave i luma o le faamasinoga. Ona o le manao e toe totogi atu le mea lea e manao ai. Ia, a faapea o faafofoga mai le Tamaitai Palemia, lau Afioga i le Sao Faapito, po o lau Afioga Doctor Naomi, tulou le suafa Fiame, ua matuai ioe atu, a, ma momoli atu le agaga faafetai i lou tulai mai e avea oe ma taitai o le atunuu. A o lenei ua matuai tatala lou ofu taitai. Ua to ese lou pulou taitai, lou pulou palemia. Ioe. A o lenei lava ua e savali i le faamasinoga ina ia faamalie lau tama teine lea. Ioe. Ua e savali lava i le faamasinoga ina ia faamalie le mea o lo o manao i ai, le sa avea ma Loia Sili. Ioe. Ia, na ua fai atu la kai tatala, o lou na manatu. A alu alu taualumaga o le mataupu lenei, ae manumalo le sa avea ma Loia Sili, ou te ioe au. Ua ou fiafia. Ou te fiafia foi i le iuga lena. Ioe. A o le mea pito sili na viia e lou nei tagata, o le faaiuga sa faia e le Tamaitai Palemia, tuli oe, a, ona o le le amiotonu o le faatinoga o ou tiute i lena taimi. Ma ua leai se faatuatuaga e toe faatuatuaina ai oe. Ia, o lena. Ou te ioe atu i ai. Ae a faapea e alu alu taualumaga, ae malo le Tamaitai Palemia, viia le Atua. Viia lava le suafa o le Atua. Ia, pei o le tulaga lena. Ioe, faafetai i le Taitai o le atunuu. Ua le tilotilo lava o ia o le Palemia po o ia o le tinā, o ia o le Taitai o Samoa Aoao, ae ua savali e faamalieina le Tulafono e tusa ai ma ana upu, e leai se isi i luga atu o le Tulafono. Ia, o lena. Ioe, o lena. Talosia. Ia, ia e faamoemoe o lo o faagasolo i le taimi nei. Mai le motu tele i Salafai, e ui ina faia ifoga i le faalavelave foi sa tulai mai i Fagafau ma, ma Samata i tai. Ah. Ae lagona lava le, le faagaeetia i laka vaai atu i le faatinoga o lea foi tu ma aga a Samoa o le ifoga. Ioe. Ae o lo o faagasolo ai pea suesuega a le Matagaluega o Malu o le Malo, ma o lo o faatupulaia le fuainumera o i latou o taulelea e aofia ai ma ni matai o lo o faia e le Matagaluega o Leoleo moliaga i le faalavelave pei ona tulai mai foi i le va o nei foi alaalafaga. Ia, e le oo sau tala i ai. Faafetai i le Atua ua faailoa le uiga ese ma le silisili ese o Lona mana i luga o nei alaalafaga e pei ona talia ai le ifoga. Ioe. E ui ina matuitui ma tigā i aiga foi po o alaalafaga, aua e i ai nisi ua maimau le soifua, ia, ae faafetai i le Atua, e le o tuulafoaiina nei alaalafaga i luma o lana silafaga. A, o lea e milo ai lava le Agaga Paia o le Atua i i. A na le milo ai le Agaga Paia o le Atua i i, e le talia le ifoga. Ma e fase manu e alu atu foi le ifoga, ae toe tupu ai se isi vevesi. Ae faafetai lava i le Atua. Mea le Samoa, e le o i ai lava se taimi ua tuulafoaiina ai tatou e le Atua. Taimi uma, 24 itula o le aso, ioe, 7 aso o le vaiaso, 365 aso o le tausaga. Le o mafai ona tuulafoaiina tatou e le Atua. Faafetai i le Atua, e te le o tuulafoaiina si o matou atunuu o Samoa nei. E ui ina i ai faaletonu ma tulaga e tugā ma ogaoga, ae ua lua e laveai lava ma puipui si o matou atunuu mai i le faaonoooo atu i se tulaga e le matagofie. Ioe. Ia, tatou faagasolo, a, tatou talatalanoa laitiiti ia ai. Ia i latou o lo o lalafo ia upu masoa i luga o upega tafailagi. Ioe. Ke foi o se vaega ua tele foi nisi o itulau ma faasalalau ua lalafo i ai upu le migao o upu. A o le uiga o lau tala lea e fai atu, a, a o outou la ia tou lalafo ia upu palauvale, ia outou iloa lelei, e fia afe ma afe auauna a le Atua o lo o faatasi i luga, i luga o nei polokalame. A, ia, e le matagofie le iloa po o la e, e maimoa ifo i ai nai ou matua. A faapea o lea e te alaala i atunuu mamao, o lea e te lafo upu palauvale i polokalame, po o le a lava le polokalame ma e laulauavavale mai se i tulou, a o lea e soifua nai ou matua i Samoa nei, ka fio lai. Le iloa po o le a faitau atu ai nai ou matua i lou le mafaufau. Ioe. O lea avatu ai faafautuaga, se i toe seu silasila. Ioe. Se i toe seu silasila. Aemaise a outou lea tou te lalafo le leaga i luga o taitai. Ioe. Aemaise a outou lea, lea foi ua ou toe vaai atu i le Constitution of Samoa. Pala aai. Ioe. Se vaai i nei tusitusiga e fai i le tamaitai Palemia, ia ma si tama o Laauli. O nei mea uma, e faatūtū uma i le Laauli a le Malietoa. Ioe. Ae aua ne i galo ia te outou le upu foi lea. E ikagia le mea moni, ma e ikagia foi le tagata faamaoni. Ua atili na tou feita ma, ma tupu pea le aasa o outou loto i le Laauli a le Malietoa. Ona e moni le mea la e tautala mai ai. E moni le alofa i le atunuu. Ioe. Ia. Lea ua i gātai le, lea ua i le fono a le Metotisi ia. Lea foi ua toe Samoa le alii foi lele o Kiumalu lea e fai mai lana polokalame i Ausetalia. Ah. Lea foi ua toe Samoa. Send mai foi e nisi o uo ma paaga o lo o malaga mai le fono. Lea ua i Samoa. Ioe. Le a le mea ua le toe faasao ai le mea lea na fai muamua? Ua galu atu foi, na toe fai foi isi ana lafoga i le Malo ma taitai o le Malo. A mea ua le toe faasao ai loa? Ke vaai atu pe e ula vale. Ioe. Pe ua sau tua le mea foi lele ona o lea na sao atu le mea muamua. A o lea foi tamalii, o se tamā. A ua i ai pea o so tamā. Ala ala ni o fai atu ke le fia tamā i koe ngā nei. Laga e nuku puaa i taitai o le atunuu. Tulou. E loko leaga i taitai na tofia i le Atua. Ia la faafefea la na e sau ke fia nofonofo le fono a le Ekalesia Aoao a le Metotisi. Ae leaga lou loto i taitai. Laga o le anava lea a so o se faafeagaiga i so o se fatafaitaulaga. Tulou lava le taua o le paia o le aiga Sa Levi. O le anava lea. Po o ai lava le faigamalo ua tulai mai ma tofia e le Atua i lea taimi, o le faigamalo lena e lagolago i ai le faakerisiano. Ioe. O le faigamalo lena e lagolago i ai le faakerisiano. Ioe. A o oe la lea, lea la pei ona i ai le faatoeaiga lea. A, matua e matua tele sole ae ke le. O le a faafefea na e sau e te fia milomilo i le fono, le fono tele o le Ekalesia Aoao. Ae oo i taitaiga tofi a le Atua e te le lagolagoa. Na o lou alu ma fai tala. Ke alu atu, ke alu atu i ai i taeao. Ou te alu e asi au malo la i nai faleula. A ou vaai i ai, ia, ke le taua atua. A o lea ua amata ona matua le maopo, lea ua amata ona matua le aveloloa. Fai se matou ulu ma kiumalu, kiumalu matua. Tulou a suafa o aiga. O le a ou tago e toe faasino ia Tiumalu matua ma lana lekiō le toe faaolaola. Ia la faafefea ona toe faaolaola se i vaai. Ioe. La ou tago e toe faasino i ai le tulaga o le tunuga o le ulu, o le fofoega o le ulu, o le poga o le ulu i le laufai, ma le aiga o le ulu i le peepee. Se i toe faafoi mai lona, lona mafaufau. O ia o se tamā Samoa, o ia o se matai Samoa, o ia o se tamā e faakerisianoina lona olaga. La toe faafoi mai nei Samoa. La vaai la i ai taimi ma te fetau i ai. E makamaka atoa usugafono i Faleula, ae pusa le, ae pusa le mea e tu ai le ulu. Ioe. Ke ofo i lenei toeaina. Ioe. Ke ofo i lona le talia o taitai na tofia e le Atua. Ia la e sau la e te fia leoleoa i le fono i Faleula. Tulou. Le Ekalesia Aoao o le Metotisi. Ia la e fia sau e te fia pisapisa o. Toeitiiti leai se faifeau o alala i gātai i le lotoa le Metotisi. E le lagolago i le Malo. E le lagolago i a matou polokalame. E le lagolago i le tautai ae. E le lagolago ia Savea o Turisi. Lagolago i i nai tamalii o lo o lagolago i le Malo. Ia, lea e te oso mai oe ia matuai. Ai, soli. Whakatali mai taeao i ngā. Whakatali mai taeao i ngā le, le, le Metotisi Faleula. Te alu atu e tumu se tā ulu. Se i e kofo le ulu tumu. Ma se i toe faafoi lou mafaufau o Samoa nei sa e soifua atu ai. Ma e tatau ona e taliaina taitai o Samoa na tofia e le Atua. Ia, faafeiloai atu ai foi i lenei afiafi i usugafono uma ua amata ona solo mai. O le faatali lau usugafono o talavou mai Amerika. Ioe, pei ona malaga mai foi si ou uso ia Adeline Pei. Ia, ma si ana talavou e malaga mai foi i le faamoemoe o le Ekalesia Metotisi. Ia, faafetai i lea foi la sasaa le tamaoaiga o nai nei foi usugafono i Samoa nei. Ia, ma atili lelei ai lava le tamaoaiga o tatou i Samoa. Ioe. Ia, Samoa e, le faafofoga tapuai foi a nai uo ma paaga i luga o lenei polokalame po o luga foi o le tatou evaga masani. Ia, faamagalo mai se leo o lenei faatauvaa. Pe a faapea ua siisii foi, ia, po o le a foi se upu ua le tautamalii, ia malilie. Ioe, malilie, o outou o matua e matua atu i ai lenei, lenei atalii. Ioe. Ia, agalelei le Atua i uo ma paaga uma ua fai faatasi mai, aemaise outou uma o le a mulimuli outou maimoa i le tatou polokalame i lenei afiafi. Agalelei le Atua i fuafuaga uma o lenei vaiaso, lea ua aso lua, si ou tuafafine ia Toleafoa Sina, ia, ma le mamalu o le, o le tatou aiga i so o se itu o le lalolagi. Faafetai tele le faatasi mai. Faafetai mo mea uma lava, faafetai i lo outou alofa tulai, talosaga o anapogi, ae aua ne i galo le faalavelave lea i Ausetalia. Tatalo, ia aumai faamafanafanaga a le Atua i luga o nai aiga ua, ua, ua mafatia foi loto ma agaga ona o le faalavelave pei ona tulai mai, ua maimau ai le soifua o nisi o le fanau, po o nisi foi o uso. E pei ona lipotia mai le Leitio Faasalalau o Ausetalia. Ia o le tulaga lena, Samoa, ia, tatou feiloai foi taeao pe aulia. Agalelei le Atua, ia maua se faiga malologa lelei, ia mamao le alii o le lalolagi, a ia laka atu le fili e faamafanafanaga ia te oe. Outou uma o faatasi mai galuega, ia pei ona i ai se uso a manatu lelei, agalelei le Atua. Ioe, ia nofonofo pea le Agaga Paia o le Atua i ou fofoga, ina ia sao ma uli le faamoemoe ma faamaeaina galuega, ia a o lo o tumau pea le, ioe, le faakerisianoina o lau, o lau silasila i lea taimi ma lea taimi. Ia alofa atu uso, ia alofa moni, molimau ola, malosi o le nuu, Samoa le atunuu tofi. Ioe, o Toa ma Olapi, se uso ia Turisi, Fonoti ma Lalai. Ia, o O nai leitio faasalalau foi pei ona i ai le tatou polokalame o le Tautai Ae i luga o le Blue TV, ia po o le Tofa i Vaimalae ia Asiata. Ia, o nisi o tatou leitio faasalalau pei ona i ai Lau Samoa ma nai uso o lo o galulue ai, ia o le tama ia Iafeta Matalasi, o si ou uso ia o ai le igoa o le tatou polokalame lau tama foi o galo atu lau tama lea i Amerika. Ia, e se i Tuilaepa, Tuilaepa ma le polokalame matagofie. Ioe, o Savea ma le Tanoava. Ioe, ia ma le toatele lava ua le mafai ona tolaulau o outou suafa, ae ua silafia e le Atua le tatou galuega fai faatasi. Agalelei le Atua i faigamalologa o lenei afiafi, maua se moe lelei. Sa le moe fiki, a, Sa le moe fiki, ae taga le faamafagafaga. Ioe, ua malulu foi Samoa. Manuia le po, soifua ia.